TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dherula Tokbi arat thurpak pen Tarapung alangroi along chek adilong kacheselam pon. Sonselakhang Korapho Nilip MC constituency keparlo Upper Tarapung Dherula Tokbi arat atum kedam kevang akesungpik ajok ring arat thurpak pen kedam kevang school kedun hithi kulat kacheleng kesung parpik ajoksi pini chek adilong chesonse pon patang ponlo. Pini niphai 11 2025 arni Tarapung arong asar Soneram Tokbi pen pinkhat ponsi rong arat thurpak pensi sai patang ponlo. Tarapung LP School master atum penta inut pen 100 an labangso akam kapachun ponji aphan cherapdunlo. Lapen motorcycle kedo atum anta ning keme pen nangchipidun nangji pusi rat athengno laso chatai pen pangdak pon. Laso kerung pon nangkok ke akerap nahok penta longle, lasi ning kangsam pen nangpi nangji pusi rong asar pen pangdak pon. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum nelitum Borpung arat kepaphit nei arong apotsi KAAC kachari lapen Nilip MC nelitum akeduk kesung thek an pen nangcherap chetudun tha pusi labangso chatai pen choningri ponlo. Tangte non angton pen nelitum keklem kedam alamthe le arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Neli aphrangsi nangtum aphan arjulo, non keklem bom laso adilong along ke Upper Tarapung ma Lower Tarapung ho? Nelitum lake Upper Tarapung. To aphrangsi nangliphan, nangtum media atum aphan, kai aphrangsi nangtum aphan chorolo, kardom nangpilo, kardom. Lasi nelitum abang ke ahok alam lo, ladak osomar kebi kethe do, lapen ilitum mane bang alhi mali kevang sitame dak barikha aba amang pada ta ningkreng puitame keng-op kaithon nang doji, lasi kacheplok nai lahai matha dam lapen osomar bihek thek atum aphan kematha dam si nelitum laso rat pen nelitum rong isi, 38 ne adon do, laso pensi nelitum cherap chitu methang akam badet pen neli methang akam chi-osi nelitum la rat aphan kematha. Athe rongbe rongthak neli mihang aphan kematha damsi laso adolong ke nelitum klemdunlo, pini an nini an angdeng an klemlo. Oh, laso adolong ke non keklem bomlo nangtum aphan pini akethe keding dona cherapdun do. Nelitum ke lason abang ave, non bortoman nelitum hedi badu pon ta nelitum chohang he, bang chohang ke bang nangrapji ahai. Sitame nelitum bortoman ke nang ladak nelitum grass river amonit atum si lapu cherap chitu alam. Lake kethe keding aphan nelitum chepajuje. Athe lake hedi akam ta kali. Ene lapu rong ro bapa kachinghon aphansi nelitum klemchot. Ante laso la non nanglitum keklem bom pen pu aber rong ko-an dolang? Hala pu rong throk dolang sir. Rong throk di. Ante lapen apar ta kopine hapu Borpung Tarapung chelengthor atovar lo bolo? Oh, kalang lo sir. Oh, to. Ante nangli ahin pen la non keklem aphuthak kopilo, ante la kethe keding atum aphan nangli kipuji? Non abang nanglitum arni chepamamlo, poisa tangka chepadamlo, ante laso aphuthak nanglitum pine ke kachoningri ason do ma? Neli ahok alam lo sir, mane lapu ho. Alanglitum ta kopine lason pine phone aphan pen la pachini pen lo pulo tangte alangtum akanghon do. Pulo tangte alangtum nangmatha pada nelitum chodengji. Lapen nelitum a-demand pu bostu ave. Athe nelitum keklem nangji kenangsot akam lake methang rong ro kachepaklang. Lapen nelitum osomar aphan kachematha ba nelitum la Nilip nihang amonit aphan kedam kevang aphan kachinghon asin pensi nelitum chepaklang. Athe nelitum political ba lason longji mene, lason la nangraiji mene pu aphan ta kali. Nang. Acha, ante non nanglitum keklem bom ke nanglitum pi arong lo pulo? Dak ke Dhura Tokbi arong. Ante nangli abang ke non abang ke? Neli gaonbura. Gaonbura di. To chorolo, ante non nanglitum labang ko-an don ko-an pensi kachingvai pen non kecho jun abang ke pini nangtum methang si chirung? Oh, kalang, nelitum labang ke ne han pini ta pe sang ta neli methang si nelitum chivat. Kote ta. Oh, to. Oh, isi abang ke non nelitum Tarapung area master atum abang asap u nangpidunlo. Inut pen 100 labang nelitum ta long tangte pusi bang ko ta pada prang nangpangcholo. La kalang teman an suse arnam hirjume ta konat teman chorolo. Alangtum abang ta gari motor share kevang. Pen ajoine alangtum ta chematha si 100 nangpidunlo. Lapen nelitum ke ningjeji kangtung abang lalo. Rongbe rongthak apar Tarapung pu pelo, Lower Tarapung pu pelo, student atum an ame non thoi kedam pen kevang. Sitame keng-op puno kachethor puno kedam kecham keche pen ajoine si laso adolong bonai pilo. Alangli gaonbura hoi pen ta nangpudunlo, gaonbura hoi pen sitame rong pen itum ke henodak ke tovar chebonai nangji pu alam ke alangli ta pulo, laso aphuthak pusi itum ta rong ni kardon suri arat ta kroidunsi, itum ta chedonlo, lapen klemdunlo. Si ansose arnam hirjume jongsi nangpibom pulote kepangtangji aphan ta, rat pen ta chikrap chitudun bom pusi, neli ahin pen ta pulo. Nangli men abang ke? Neli men ke John Bey. Ba, choklo. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.